tal amigos? En esta edición les estaremos mostrando cómo hacer una gambeta. Una gambeta muy particular y muy especial para mí, ya que esta gambeta a mí me gusta aplicarla mucho en los juegos. A veces ves estos tutoriales y gambetas que están difíciles y la gente casi no las hace bajo presión. Esta gambeta a mí me gusta mucho y me gusta mucho aplicarla en los juegos. Esta gambeta la aplico en ciertas situaciones, pero me gusta mucho. Requiere de mucha repetición y práctica para hacerla bajo presión, pero te voy a dar el paso a paso de cómo hacerla un poquito más fácil. Practícala en tu casa, practícala en el campo y practícala en contra de tus amigos bajo presión y vas a ver que los vas a dejar con la boca abierta. Disfruta. Para que esta finta sea efectiva, lo primero que hay que hacer es mostrar el balón al oponente. Hacemos esto poniendo nuestro pie sobre el balón. Ahora le esconderemos el balón a nuestro oponente pisándolo atrás de nuestro pie de apoyo. Y con la parte interna le vamos a dar un pequeño golpecito y no despegando mucho nuestro pie, vamos a usar nuestra punta para deslizarlo otra vez hacia nuestro pie de apoyo. Esta finta funciona mejor siempre que un compañero te esté haciendo una pasada por atrás. Al inclinarme, lo que estoy haciendo es haciendo pensar al defensa que la voy a pasar. Después la regreso con la parte de arriba del pie y ahora puedo dar el siguiente paso, ya sea un tiro, conducción o un centro. Entre más practiques esta finta, más rápido te saldrá. Igual, pisas parte interna y lo detienes con la punta de arriba del pie. Cuando te sientas más cómodo con esta finta, aparte de que la podrás hacer más rápido, la puedes hacer en secuencias, una tras otra. Nota que mi cuerpo siempre está botando listo para tomar el siguiente paso. Aquí doy algunas alternativas de salidas, pero acuérdense que siempre es con velocidad si nos estamos escapando de algún defensa. Practica y trata de perfeccionar este movimiento. En el próximo segmento de esto, te diré en dónde y cómo exactamente puedes usar esta finta. Hasta la próxima.